keppnundar í Parakeppni 2021. Mm-hmm. Það er hann ekki við það. Akkur. Hvernig getur matchað? Bara vel. Okay. Já, solid match. Bara 149, 148 sem enda. Já. Nei, nei. Nei. Það er bara nóg fínt. Eitt stig er nú til að vinna. Já. Er þið fyrst getur að gera komin í Parakeppni? Nei. Nei. Hver er Íslandsmeistarar áður? Ég veit að þetta er eins og fyrir. Já, það var skemmtinn, veist þið? Já, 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 það var fínt. Eruð þið sátt við þetta? Já, þetta er bara geðt. Fáum þið ekki að trufla ykkur lengur? Nei, það var fínt.